Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ака пӑтти ҫиме хатӗр-и? Ҫурхисене хальлӗхе 210 пине яхӑн гектар акнӑ. Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль малалла пырать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче саламлӗҫ. Хӗрсе кайсах хатӗрленеҫҫӗ. Улатӑр тӑрӑхӗнчи Кивӗ Эйпеҫ Республика кунӗнче канса савӑнмалли вырӑн пулӗ. Ҫӗршыври наци проекчӗсем регионсенче еплерех пурнӑҫа кӗнине тишкерсе Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Антон Силуанов паян видеоканашлу ирттерчӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Раҫҫей финанс министрӗ проектсене туллин ӑнӑҫлӑ хута яракан тӑрӑхсене хушма пулӑшу парасса пӗлтерчӗ. Регионсенче наци проекчӗсемпе еплерех ӗҫленине ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрасса каларӗ Антон Силуанов. Кашни тӑрӑхрах асӑннӑ проектсене пурнӑҫлама хушма программӑсем йышӑннӑ. Вӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – регион ертӳлӗхӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑ хутшӑнӑвӗсене тухӑҫлӑрах тӑвасси. Аса илтерер, Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи 11 наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗсем экономикӑпа халӑх пурнӑҫӗн чи пӗлтерӗшлӗ тытӑмӗсене пырса тивеҫҫӗ. Ӗҫ пахалӑхне ӳстересси, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тата ытти те. 2019-мӗш, 2024-мӗш ҫулсенче ҫак тӗллевпе 77 миллиард тенкӗ усӑ курмалла. Хамӑр республика хыснинчен вара ҫитес виҫӗ ҫулта 23 миллиард уйӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 9 миллиард ҫуррине кӑҫалхи бюджетра палӑртса хунӑ. Республикӑра кӗрхи тырӑсем 50 000 ытла гектар ҫинче пӗтнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак пӗр миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Шар курнӑ хуҫалӑхсем патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче кирлӗ хутсене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине ҫитернӗ. Паян Чӑваш Енре кӗрхисем пӗтнӗ вырӑнсене ҫӗнӗрен акаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисем шӑтман 41 пин ытла гектар ҫинче ҫӗнӗрен ака ирттернӗ. Ҫурхисене шута илсен, паян 210 пине яхӑн гектара ӗҫе кӗртнӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Елчӗксем ҫурхисене пысӑк лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. 21 пин ытла гектар. Патӑрьелсем вӗсем хыҫҫӑнах хӑвалаҫҫӗ. Юхма тӑрӑхӗнчи кӑтарту 16 пин гектарпа танлашать. Ҫураки нумай районта вӗҫленнӗ. Юлашки 50 ытла хуҫалӑхра кӗҫех ака пӑтти ҫимелле. Республикӑра кӑҫал ҫу туса илмелли культурӑсене ытларах акса хӑварасшӑн. Пӗлтӗр рапса 4 000 ытла гектар ҫинче акнӑ пулсан, кӑҫал лаптӑка икӗ хут ытларах пысӑклатнӑ. Сар пӑрҫапа та ҫак ӳкерчӗкех. Хальлӗхе ӑна 9 000 гектара яхӑн акнӑ. Хӗвел ҫаврӑнӑш, йӗтӗн, соя тата ытти ҫу туса илмелли культурӑсем паян 22 000 ытла гектар ҫинче вырӑн тупнӑ. Ҫӗрулми лартасси кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах пулса пырать. 4 000 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илме пуҫланӑ та. Патӑрьелсем, Куславккасем, Комсомольскисем унпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен лартнӑ лаптӑкӗ 500-шер гектартан та каҫса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шӑмӑршӑсен, Хӗрлӗ Чутайсен, Йӗпреҫсен лартнӑ ҫӗрулми лаптӑкӗ 10 гектара та ҫитеймест. Пӑрачкавсем планпа палӑртнине лартса пӗтернӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулмалли вӑхӑт ҫитнӗ. Ку ӗҫе кӑҫал пӗрремӗш кӳлӗнекенсем – Ҫӗрпӳсем. Вӗсем ӑна 20 гектар ҫинче ҫулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫуллахи ӑшӑ кунсем ҫывхарнӑ май ҫынсене шыва кӗмелли вырӑнсем илӗртме тытӑнаҫҫӗ. Анчах ку питӗ тимлӗ пулмаллине те систерет. Шыв-шур таврашӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки правительство шайӗнчи канашлура калаҫрӗҫ. Ҫулла ҫынсене шыва кӗрсе канмалли вырӑнсем илӗртме тытӑнаҫҫӗ. Республикӑра хальлӗхе ӗҫе кӗртсе йӗркеленӗ 13 пляж тата 42 хатӗр объект пур. Ку, паллах, сахал. Ҫавӑнпа та кашни муниципалитетра таса кӳлӗ тавраш тума, ӑна хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме тӗллев лартрӑмӑр, терӗ чрезвычайлӑ лару-тӑрупа граждан оборонин министрӗ Вениамин Петров. Юлашки сакӑр ҫулта шывра путакансен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Ҫапах та ытларах чухне шыв-шурта ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑксем вилеҫҫӗ. Тӗп сӑлтавӗ эрех ӗҫсе ӳсӗрӗлнипе ҫыхӑннӑ. Шел пулин те шывра ишме пӗлменнипе, юнашар аслисем сыхласа тӑманнипе ачасем пурнӑҫран уйрӑлма пултараҫҫӗ. Кӑҫал тӗслӗхрен шывра пилӗк ҫын путнӑ. Вӗсенчен пӗри ултӑ ҫулхи ача. Путаканӗсем вара Атӑлпа Сӑр пек пысӑк юханшывсенче мар, ялти пӗчӗк юханшывсенче шар курнӑ. Пирӗн республикӑри ҫӑлавҫӑсем пӗлӳ шайне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Кирлӗ пек мӗнпур хатӗрсем ҫителӗклӗ вӗсен. Регион пуҫлӑхӗ кашни инкеке тарӑн тӗпчеме, йӗрке пӑсакансене явап тыттарма чӗнсе каларӗ. Шыва кӗмелли вырӑнсене тирпейлесе пымалла. Халӗ республикӑра кӗҫӗн ҫулхи ачасене ишме вӗрентес тӗллевпе ятарлӑ программа пурнӑҫланать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Республика кунӗччен пӗр уйӑха яхӑн вӑхӑт юлчӗ. Улатӑр тӑрӑхӗнче уява хӗрсе кайса хатӗрленеҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫри лапам канса савӑнмалли тӗп вырӑн пулӗ. Уява ирттерме ял таврашне юсаса ҫӗнетме, тикӗс ҫул сарма патшалӑх хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Улатӑр районӗнчи пурӑнакансен 62 проценчӗ вырӑс, 24-шӗ чӑваш, 15-шӗ мордва ҫыннисем. Ҫавна май вырӑнти ертӳлӗх пурин хӑйне евӗрлӗхне те палӑртма тӗллев лартнӑ. Ку халӑхсен уйрӑмлӑхӗпе пӗрпеклӗхне кӑтартма виҫӗ йывӑҫ ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Василий Казанцев кашни ҫулах Республика кунӗ иртекен районсене тухса ҫӳрет. Пӗлтӗр вӑл Красноармейскине кайса курнӑ. Унта йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесем уйрӑмах килӗшнӗ. Вара ман пуҫра шухӑш ҫуралчӗ, ҫакӑн пек йывӑҫ скульптурӑсем хамӑр ялта туса лартма. Ну, пӗрремӗш шырама пуҫларӑм, интернетпа шырама пуҫларӑм ҫак мастерсене. И ӑнсӑртран шыранипе тупаймарӑм. Шыракансем нумай хакне пысӑк ыйтрӗҫ. А ӑнсӑртран тупӑнчӗ мастер. Ҫак мастер ҫумлӑ ялтанах пулчӗ. Ҫак скульптурӑсене хӗллех касма тытӑннӑ. Вӗсене тирӗк йывӑҫҫинчен ӑсталанӑ. Малтанласа юмах сӑнарӗсене каснӑ. Халӗ ача-пӑча паркӗ валли хапха тума пуҫланӑ. Константин Смирнов ӑстапа ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Василий Казанцев пӗр-пӗрин шухӑшне тӗпе хурса паянхи куна ҫакӑн пек кӳлепесем туса хатӗрленӗ. Ача-пӑча паркӗнче вырнаҫнӑ вӗсем. Паянхи куна кунта 15 скульптура. Сыхча кӳлепине чи малта вырнаҫтараҫҫӗ. Ӑна эпир яла кӗрес умӗн Патӑрьел енчен килекен ҫул ҫине лартасшӑн. Вӑл, хам шухӑшпа ӗнтӗ, пирӗн яла сыхлакан скульптура пулать. Хатӗрленнӗ май тӗрлӗрен мероприятисем тасалӑх, тирпей-илем кӗртме парксенче тума пуҫларӑмӑр. Пирӗн ялта мӗн пурӗ паянхи куна илсен 9 парк. Вӗсен ҫумне тепӗр парк, ача-пӑча паркӗ хутшӑнать. Ҫак ача-пӑча паркӗ чи хитрисен, чи хитри парк пулмалла. Кивӗ Эйпеҫре ӗҫ вӗресе тӑрать. Пӑчкӑпа пуртӑ сасси таврана ян-ян каять. Нимелле ӗҫлет кунта ял-йыш. 5 гектар пулмалли лапама сарма кунсерен хавхалансах 60 ҫынна яхӑн хутшӑнать. Хальлӗхе 16 ял тӑрӑхӗ валли йывӑҫ ҫуртсем ӑсталанӑ. Кашниех кунта хӑйӗн тӑрӑхӗнчи пуянлӑха, хӑйне евӗрлӗхе кӑтартса парӗ. 900 ҫын пурӑнакан ялта тӗлӗнмелле пулин те хальлӗхе пухӑнса савӑнмалли культура вырӑнӗ ҫук. Ҫавна май этникӑпа туризм паркне уҫма палӑртнӑ кунта. Ку ҫырмара амфитеатр пулӗ. Ял ҫыннисем илемлӗ чечексем лартӗҫ. Ӗҫлеме тухрӑмӑр эпир кӗркуннех, ноябрь уйӑхӗнчех. Ак ҫакӑнта пирӗн хурӑнлӑх пурччӗ. Халӗ питӗ ашса кайнӑччӗ ӗнтӗ унта, таса марччӗ. Ҫавна ялӗпех тухса пуҫтартӑмӑр. Пӗр куннехи даже 100 ҫынна ҫитнӗччӗ. Пӗтӗм молодежь тухрӗҫ. Питӗ тасатрӑмӑр. Вара паянхи кунччен хӗлӗпе тенӗ пек эпир ҫырма ҫатрасене тасатрӑмӑр. Нумай субботниксем пулнӑ унта. Чупрӑм пӗлмерӗм, чупрӑм чупа пӗлмерӗм. Ой, мӗн тарӑн тӑванӗсем, мӗн маларайӑх-ши? Ырӑ ӗҫӗн ҫимӗҫӗ те ырӑ. Апла пулсан кӗтнӗ уявра Кивӗ Эйпеҫре вырӑнти халӑхпа пӗрле республика кунне килекен пиншер хӑна та пӗрле савӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Шупашкарта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура йӑлана кӗнӗ пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен культура пурнӑҫӗнчи сумлӑ та пӗлтерӗшлӗ уява халӑх яланах чӑтӑмсӑр кӗтет. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пуҫтарӑннӑ хӑнасем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери 12-мӗш кинофестивале уҫма республика пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Уява йӗркелекенсене ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Кинофорума пурте савӑнӑҫлӑ, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа килнӗ. Унта хутшӑнакан халӑх нумайланса пынӑран кӑҫал фестивале оперӑпа балет театрӗн пысӑк залӗнче уҫма шутланӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх фестиваль хӑнисене хӗрлӗ кавир сарса алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Мы приветствуем вас на Чувашской земле. Здравствуйте. Фестиваль республикӑра пурӑнакансене Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи киноискусство ӗҫченӗсемпе ҫывӑхланма май парать. Регионсенче ӳкернӗ фильмсене кӑҫал Корея кинотӗпчевҫи хаклӗ. Хонг Санг Ву вырӑс культурине чылай ҫул ӗнтӗ тишкерет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑнтӑр Корейӑра вырӑс литературин классикӗсен хайлавӗсене юратса вулаҫҫӗ. Шупашкар ҫак кунсенче чылай паллӑ ҫынна йышӑнӗ. Пирӗн тӑрӑха Парижра пурӑнакан Биби Насери те ҫитнӗ. Вырӑс фильмӗсем ӑна та тыткӑнлаҫҫӗ иккен. Чӑваш Енех ӑна ҫитес ҫулсенче таврӑнма палӑртать. Ҫӗнӗ картинӑпа ӗҫлес шухӑшлӑ вӑл. Куракана 5 кун тыткӑнлакан фестивале Чӑваш Енре калӑпланӑ 5 фильм тӑратнӑ. Ку кино ӳкерекен ентешсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Малашлӑхра вӗсене киноискусствӑн тумхахлӑ та пархатарлӑ ҫул-йӗрпе шанчӑклӑ та хӑюллӑ утма пулӑшӗ. Кинофестивале хутшӑнакан фильмсемпе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче, тӗп хулари «Три пингвина», «Синема пиллӗк», «Волжский», «Мир Луксор» кинотеатрсенче, культура учрежденийӗсен кинозалӗсенче паллашма май пур. Унсӑр пуҫне картинӑсене районсенчи 15 лапамра кӑтартаҫҫӗ. Канашри «Проспект» кинотеатрта куракансем паян 2 фильм пахаларӗҫ. Илемлӗ фильмсен тата тӗрлӗ халӑх кун-ҫулне сӑнлакан картинӑсен конкурсне тӑратнӑ, ҫавӑн пекех ретроспективлӑ ӗҫсемпе кашниех тӳлевсӗр паллашма пултарать. Лайӑх фильмсем хӑйсем патне туртаҫҫех. Пӗлтӗр кун ҫути курнӑ, конкурса хутшӑнма тивӗҫнӗ сырланлӑ ҫу илемлӗ картинӑна курма халӑх йышлӑ килни те ҫакна ҫирӗплетет. Пурӗ Канашра 2 ӗҫе хакларӗҫ. Мира фильма Денис Шабаев ӳкернӗ. Сӑмах май, унӑн ӗҫӗсем кинотаврта та сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш кураканӗсем те «Мира» фильма пысӑк хак пачӗҫ. Раҫҫейпе Украина хутшӑнӑвӗсем пирки вӑл ӑна Донбасра ӳкернӗ. Кинофестиваль хӑйнисем ӗҫ вӑхӑтӗнче сывлӑха ҫирӗплетме те манмаҫҫӗ. Вӗсем паян иререх Шупашкарти кӳлемӗше тухрӗҫ, велочупӑва хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев кашни ирех Атӑл хӗррине зарядка тума тухать. Йӗлтӗрпе те ярӑнать вӑл, тӗрлӗ хусканусем туса кӗлеткине ҫирӗплетет. Ҫакна кинофестиваль хӑнисем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавна май Мускав ҫыранне хаваспах тухрӗҫ. Чи малтан сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Унтан велосипедпа чупма тытӑнчӗҫ. Мускав ҫыранӗнче велочупу ирттерме Франци актерӗ Биби Насери, Австралирен килнӗ хӑнасем тата ыттисем те тухрӗҫ. Сывӑ кӗлеткере, сывӑ чун, терӗ республика пуҫлӑхӗ велочупу вӑхӑтӗнче пурне те тӗслӗх кӑтартса. Спортпа туслашнӑскерсем Атӑл илемӗпе киленсе ярӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Цыпленков. Кӑҫал Мускавра иртнӗ илемпе пултарулӑх тупӑшӑвӗнче Чӑваш Ен пики малтисен йышне кӗнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химпе механика техникумӗнче вӗренекен Дарья Семенова унта пӗрремӗш хут кайнӑ. Пултаруллӑ хӗрача тӳрех темиҫе ушкӑнра палӑрнӑ. Сӑвӑ калакансен ӑмӑртӑвӗнче калӑпӑр иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пустые мечты, да кто тебе скажет за это спасибо? Жить надо умело. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнчи иккӗмӗш курсра вӗренекен Даша Семенова ку сӑвва ҫӗрле тӑратса лартсан та чуна витермелле вуласа пама пултарать. Эдуард Асадовӑн «Юрату, сутӑнчӑклӑх, ӑрӑмҫӑ» сӑввипе кашни куракана тыткӑнлать. Нумаях пулмасть Мускавра иртнӗ пултарулӑх тупӑшӑвӗнче вӑл унпа иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Малти вырӑн пулнине пӗлтерсен пике хытӑ пӑлханнине калать. Вырӑсла калаҫ, мурашки по коже бегут, вот ҫавӑн пек. Пурте мана лайӑх кӗтсе илчӗҫ, поздравленисемпе ман пата пычӗҫ. Иккӗмӗш вырӑн ман валли вӑл пысӑк йышӑну, мӗншӗн тесен ку вӑл пысӑк сцена пулчӗ. Мускава парӑнтариччен вӑл ку ӗҫпе малтан Хусанта, Перӗмре иртнӗ тупӑшусенче хӑйне кӑтартнӑ. Попробуй быть честной и честно любить. Быть честной? А-а! Зеленая дичь, чепуха! Ҫакӑнта Инга Павлова вӗрентекен тӳпи пысӑк. Сцена вӑрттӑнлӑхӗсене пикене вӑл уҫса парать. Кунти ӗҫченсем Даша техникумра вӗренме пуҫласанах хӑйне лайӑх енчен кӑтартнине калаҫҫӗ. Даша пирӗн патне килсенех пӗрремӗш ҫул ӗнтӗ эпир патриотика енӗпе мероприяти ирттертӗмӗр библиотекӑра. Пӗрремӗш раз ҫав мероприятинче Даша пирӗн Юлия Друнина ҫырнӑ «Зинка» ятлӑ сӑвӑ вуларӗ. Ҫав сӑвва вуласа эпир ӗнтӗ Дашӑна курса уҫрӑмӑр темелле. Ҫавӑн хыҫҫӑн Дашӑпа эпир питӗ малалла ӗҫлесе карӑмӑр. Ҫӗршывсем хушшинчи ритм фестивальте пӗрремӗш, студентсен ҫуркунни тупӑшура пӗрремӗш вырӑнсем. Даша кирек ӑҫта пулсан та малти вырӑнсемпе палӑрать. Ҫакна вӑл сценӑна юратнипе ҫыхӑнтарать. Сцена мана питӗ пулӑшать хама тупмашкӑн. Хам ҫинчен, хама кӑтартма, мӗн эп туятӑп, мӗн эп каласа парасшӑн, мӗнле ыйтусем мана ҫывӑрма памаҫҫӗ. Сцена тем пек тыткӑнласан та пике хими предметне мала кӑларать. Ҫак енпех вӑл малалла аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Хими профессийӗ мана питӗ килӗшет. Халь практика пуҫланать. Эп унта питӗ каясшӑн. Мана унта питӗ килӗшет. Халь те лабораторисенче ӗҫленӗ чухне мана эп туяп, ку вӑл ман професси тесе. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.